Ngentseni yayizolo ndithe ndilele emveni kwethutyana umkile umbane ndeva ngentswahla engqondweni yam benibakubuya umbane ngelishwa bengenjalo ndithe xhenene ndizama ukusezela injongo yam bikukuva okokuba kuqhubekane nalapha ndivanganto libethe ngokukhaleza uvalo engqondweni yam ndathi mhlawumbi ukhona obuleweyo ndithe ndisathetha ndiziphikisa ndeva kuqonqozwa nditsibe bunkawu ndavula qinge nkwenkwana ndizamile ukuyibuza ngokuqhubekayo ayikwazanga kundiphendula kuba ibiphefumlela phezulu ngelingeni ibuzile le nkwenkwana yathi nguwe Itye Ledwala Christian poet ndithe ndakuthi ndim yathi ndithunywe kuwe likhaya lakwamdango lithi mandize kuwe ndithe ntsho emehlweni ndifuna iqhubeke ihambise yathi ikhaya lakwamdango lithi mandikwazise ngomtshato wonyana walo kwakunye nosisi wakwanomdebevana kuthe xibilili enhliziyweni kwavuka uvuyo ihambise yathi kuthiwe mandize kuwe nje kuthi uyakwazi ukuthetha kuvokotheke yenza odume ngazo wazisa abantu ngalomtshato ndithe ndisame nematha yajika yahamba ikhwaze seyikude yathi umhla ke ngowama-30 kaJulayi yatsho yayosithela.